Tungtung versus Cappuccino Assassino. Tak terima kemarin balerina digoda Tungtung, Cappuccino Assassino menantang Tungtung untuk balapan. Hei Tungtung, apakah kamu berani balapan denganku? Ayo siapa takut, besok kita mulai balapannya. Singkat cerita, Tungtung dan Tralalero Tralala sedang sibuk mempersiapkan motornya untuk balapan. Begitu juga dengan Cappuccino Assassino. Setelah siap, Tungtung menuju ke sirkuit dan tidak menemukan Assassino. Hai Assassino, apakah kamu takut? Assassino makin geram dengan perkataan Tungtung dan akhirnya menuju ke sirkuit. Siapakah yang akan menang?